Assalam ɛlikum. Ulac la salam, la kalam, gzem lḥala tout de suite. D lxir kan a Si Mexluf. Ur d-hedder ara yid-i. Tfehmeḍ? Ayɣer? Wali tamurt amek tuɣal. Aql-i walaɣ-tt amek s-terram. Ha-tt-an ur ken-tuɣal i lbiɛ. Kunwi ad teffrem fell-i. Kečč ad teffreḍ fell-i, ad d-truḥeḍ ar dagi ass-nni a Si Mexluf. Tamurt atta telha. Newweḍ s aswir kada wa kada wa kada wa kada. Tewwḍem ɣer zéro. Ha, wuɣur tewwḍem tura kunwi? Ixeddaɛen. Munafqin. Tajmaɛit attan akked kuk a Si Mexluf. U nekkni, akka nella yakk dagi nefka-yak tuyat-nneɣ. Ad sendeɣ s uccanen nekkini. Ad sendeɣ s imakaren. Ad sendeɣ ɣer wigad ur nettagad ara Rebbi nekkini. La, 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 gma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tessneḍ la ilaha illallah keččini? Numen s Rebbi d nnbi. Cuf. Moi, j'y pense, j'y crois, Si Mexluf. T'y penses, t'y crois, kullec. Yaḍu d-iwten ad teddum yid-s. Bni oui oui. Lmeqsud-iw a Si Mexluf, ayagi akk i xedmeɣ di lfayda-k. U di lfayda n tmurt d lɛibad-is. Nekkni qrib ad netter, keččini teqqareḍ ruḥ awi-yi-d Garṭaj, Drakila, Cibub. Ha? D wagi leṣlaḥ n tmurt? Asla-d a Si Mexluf. Nekk asmi d-beddeɣ di la mairie, ur nudaɣ amḍiq wala akersi. Nekk lmeqsud-iw ad xedmeɣ tamurt u d aya. U s yisem n ttawra d ttarix, nekkini ulac d acu xedmeɣ. S yisem n ttawra d ttarix, anam isem-is. Ad tdarim s tura terram-tt d lbac. Hu 130 melyun-nni am teqsiḍt-nsen, ur i tent-iwwi. Allô? Amek? Centrale teḥreq? Iḍelli kan teẓẓgem a sidi. Tuɣal teɣli umbeɛd. Awit-d amaksyan a sidi. Aywa, tewwim-t-id. Acu wen-d-yenna? Yenna-yawen-d la courroie tegzem ɣef sin. Amutur iṭṭerḍeq. Ya Ḥafiḍ, ya Ḥafiḍ. Asmeɛ, lebrifi twalam. Aywa, acu wen-d-yenna? Yenna-yawen-d ay twalim nekkini. Yeskaddeb fell-awen ukeddab. Nekk ur zmireɣ ad wen-xedmeɣ walu. Ala xaṭer iṣurdiyen ur kulli aql-i jemɛeɣ-ten i Garṭaj. Hey Garṭaj! Allah ɣaleb, zɛaf neɣ qqim. Aṭa, aṭa. Acu tebɣiḍ keččini? Ad wagi d lbiru n waman. Ih, kečč truḥeḍ ad treklamiḍ ɣef waman dagi, wala? Nnan-aɣ-d anta lǧiha, a xuya. Hey, ṣuba lgic ad k-ttfehmen a sidi. Huh! Allô! Igzem, inna ar waldi. Nekk ad ruḥeɣ a Si Mexluf. Siwel-as i lɛuqba kud-k. Ṣaḥa. Lḥaǧ Brahim, acu akka a sidi? Acu akka a sidi? Acu k-yuɣen? Aql-i trewneɣ. Iban fell-ak. Mačči d leɛwayed-ik tigi. Tuɣeḍ tanumi d taḍsa. Imi-k yettaweḍ s imeẓẓuɣen-ik. Allen-ik ldint. Ad tesmulḥuceḍ akk. Ass-agi tban thewleḍ yerna d ṣṣeḥ. Winna ad ak-yeg ad teldiḍ imi-k ad tennecraḥeḍ. Anwa wagi a sidi? Mexluf. Mazal inṭeḍ-iyi siwa ɣef 130 melyun-nni. Yesɛa lḥeqq ad iṭṭef 130 melyun-nni, tfehmeḍ? Aw. Yesɛa leḥsabat u fell-as leḥsabat. Yugad, balak ad t-ḥasben azekka, sna-azekka. Ddunit n leḥsabat, ad k-ḥasben kečč ay ḥasben. Aw. Bacu ad iyi-ḥasben Ɛetrus? L'affaire n 130 melyun, ɣummeɣ-tent akken ilaq. Ɣummeɣ-tent ddaw tmurt, akal sufella-nsent, abeḥri ur t-ileḥḥeq ara. Muqel Ɛetrus, Lḥaǧ Brahim, turew-it-id Ruqiyya. Yesɛa lexyuḍ ṣeḥḥan, des câbles, tesliḍ? Ṭṭef iman-a di lexyuḍ-nni akked lkabl-ik. Balak ad igzem, ad tḍelleḍ fell-as kac timqestin iqeḍɛen, ad tgelleb, ad tgellbeḍ akked-k. Ɛelluc. Anɛam a Si Mexluf. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef yiwet temsalt, wa yi-d-tjawbeḍ fell-as. U s tidet. Tfeḍḍel. Ulukan amdan ad ixdem lkuraǧ, wa ad ilɛeb tris-tris, u ad nḍelb yiwet n tikti, tban, tefren. D acu-tt tikti-agi? Nniɣ-as nekkini, tifranin-agi n tselwit, Weṣṣan-aɣ bac ad s-nexdem. Tusa-yi-d lfekra-agi, ur ẓriɣ ara ma telha. Tɛawen deg-s ɛla kulli ḥal. Asteqsi d wagi. Tura kan akka k-t-id-fkeɣ. Tfeḍḍel. Tifranin ar tselwit. D acu n lekwaɣeḍ i d-ṭṭalaben? Zzmam-nsen. Umumi, i kečč. Ha, win. Rebbi, Rebbi.